Ibá Rohingya Vision News. Aijja 17 tarík Me 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar kélaf pabondir wokto baráibar Obamaye goijjé faisala. Baricor mousumot begór kemp ókkolor Rohingya ókkol toklifor cikar bonibar andacá. Mongdor elakat edikari ókkolor torfóttu zulum. Hóboror kúlasa. Amerikaye Bormar uore lagai raikké dé tijarotor pabondir niyomor woktóre aró ek bosór barái dibálla President Obamaye Amerikar nizor parliamentor ciyarmenoré ei macor 15 tarikot círi lekí zanai diyé. Bormar mazé dostur bodolibar ham solat tákileyó Amerikar bidec niyom edde koumi hefazotor uore háni asé dé iín siyasot goríballa aijjó rasta kúla cúru ódde ei halotot asé dé endilla Arkan edde oinno nosoli koumor elakat insani hókor kélaf jurum fozzat aijjó asé dé iín ar siyasi edde tijarotor hissar mazé militarir hissa aijjó asé dé etolla pabondi lagai rakíbar faisala gorá foijjé buli Obamaye círir mazé leikké. Fúañti fúañti Bormar dimokresi bodola torokki óde woktot ficcá firi nozafán Amerikaye modot di zaibou buliyó Obamaye hoiyé. Ehónor pabondi mozin Amerikar karkána ókkol Bormat zai goríbar edde dimokresi óibar kucícot hárkot goródde ítararé sibe dé ítarallói taalluk rakón mana gorí diyé. Aiyédde 20 tarikot fisór pabondir wokto hótom óibou dé etolla ar ek bosór barái dibar parliamente intizam gorí fare fán President Obamaye hóbor gorí diyé dé. Amerikar hókumote Bormar uore tijarotor pabondi ar ek bosór barái diyé dé yián Amerika edde Bormar taallukoré ficcá nizai diyé fán óiye buli Bormar torfóttu hotá hoibar ijazot asé dé hostiye Voice of Americare hoi juab diyé. Arek dáhottí Bormar hókumote ziín dimokresi bodolibar ham gorér iínor honó acá nái ar fakka noódde etolla Amerikar torfóttu sip diyé buli hoi hodúne andaza yó lagar. Arkanor mazé cánti ói bekkún gom ói zaibar halot aibálla bicí cák asé dé iínor fisór mamala zoriya zoldi ehón ói aibou dé yiánot bicí muckil asé dé yiánolla buli dec bidecor edde dustó dec ókkolor buddí loi modot loiyéne intizam gorédde yián Amerikaye hosúri buli hoiyé dé yián gom noó buli Bormar torfóttu hoiyé. Aiyédde Jun macot foribóu dé baricár mousumor mazé begór kemp ókkolor mazé sehétor muckil ókkol aró bori zaibar andacá asé. Ehón hás gorí bicí iccá thaifod edde feror biyaram ókkol ór. Aiyédde baricár mazé bicí muckil ókkol óibou, bazo fuain ókkolottú feror biyaram ókkol óiye, nize yó ehón háñc biyaramolla ham hóros gorí nofarér buli 45 bosóijja Muhammod Isake hoiyé. Teicang farailla ókkol edde begór kempor manúic ókkol Mercy Malaysia edde Myanmar Muslim ókkol asé dé NGO ttú diyé dé elaj hánar mazé zaiyéne elaj gorér buli eriyar edikar ezzon U Ba Khin e hoiyé. Arkanottú MSF ókkolore nelai di baade dine 100or uore ruki ókkolore saá fore ar elaj gorá fore buliyó hoiyé. MSF ore nelai di baade Bormar sehétor wozarattú 8000 maincóre elaj gorí begór kemp 24 cánor 2 lak lóti maincóre sehétor hédmot goijjé buliyó hoiyé. Bormar mazé asé dé hom abadi Musolman ókkolore furafuri hefazot di nofare buli President Obamaye hoiyé dé asé. Endilla hom abadi Musolman ókkolore sip dile dimokresi bodoledde iínot háni aibou buli gelle Eprilor mazé President Obamaye Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror mazé accíl dé yían yó hoiyé. Iínor asór Bormar uore foribóu dé yián Obamaye hoiyéne húñciar gorí yó diyé. Lekin Bormar mazé ze kissú ór iín Bormar bútoror mamala buli hoi Bormar torfóttu juab dil dé yó asé. Yá baade Bormar decór bútore ór hoddé mamala iínor zoriya dec bidecór nozorottú hóraf ói aiyér buli hoi Bormar Vice President Dr. Sai Mauk Kham e hoiyé. Aiyédde baricór mazé sehétor hidmotor edde sanir bicí zorurot ókkol óiye, endilla oinno fara ókkolor mazé maincór sani nái de endilla yó dahá giyé, ziínolla aiyédde baricór mazé bicí muckil ókkol foida óibar andacá asé. Mongdor uttore Dumbair U Aliye nizor zí uggúa baár decór mazé biya dibálla de felaiyé buli hoi Boli Bazaror sarafar in-charge U Situwang edde íbar wafadare 50,000 thiañ loiyé. Endilla Boli Bazaror duainna ókkol Corif, Forid, Habibullah, Londur, Fidan Ali edde dabar duainna 10 zonottí ekkán duanor fisé 30,000 thiañ dóre tuillé. Aró ziyán goittó mone hoó yían goríbou, zere insáf dito mone hoó ére insáf dogói, honíkkare nodhorai buli hoi dhomki yó diyé. Yían óiye de MYARF or report. Endilla gelle bicíbbare címar hefazoti fulice Furmar halar mazé mas saito giyé de Kuar Bilor Salam, bafor nam Abul Hacim, Zafar, Muhammod Cofire dóri bicí mara dóra goijjé. Endilla Kuar Bilor guda saito giyé de Ajinur, bafor nam Atu Miya, 14 bosórore 12 tarikor mazé bicí mara dóra goijjé. Jamal, bafor nam Cómcul Alom, Amir Husein, bafor nam Muhammod Salamore yó dóri ene 13 tarikor mazé lati edde guñca maijjé. Bicí gorib de yíanolla daktor hána zai elaj goríballa udda e halotor mazé nái.